Hello, my beloved BL besties and baddies. It's again my favorite day of the week. It's Wednesday. It's when oranges fall day. I've seen like one spoiler so far. It is 12, and I've been up for an hour. Not even an hour. I've been up for 30 minutes. So I've seen like one spoiler. I think it was on TikTok. But yeah. So I don't think I have anything else to say in the intro, other than like I'm just excited because I adore this show and I think it is literally like peak. So yeah, let's watch When Oranges Fall, episode 7. ตัวละครพฤติกรรมสถานที่หน่วยงานวิชาชีพและเหตุการณ์ต่างๆ All I remember is that Coco had their first kiss yesterday. โดยไม่ได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม I'm curious what the result of that's going to be. I assume someone's going to freak out, but I don't know. ระวังแฟน GMTV has done pretty good at like not having like cursed episodes, so we'll see if we get one of the series. กระดาษสีขาวแผ่นเรียบที่วางอยู่บนโต๊ะเราเลือกได้ว่าจะเขียนความฝันคำทำนายหรือวาดรูปล้อเลียนได้สารพัดและเราต่างเชื่อว่ากระดาษแผ่นนี้จะคงความเรียบง่ายแบบนี้ตลอดไปจนกระทั่งคืนวันหนึ่งในห้องที่ทำไปด้วยความไร้เดียงสาขอโทษคือเราไม่ความรู้สึกที่หนักอึ้งกว่ามิตรภาพ I'm already worried. ทำให้เราเผลอเขียนความรู้สึกต่างๆและพับกระดาษนั้นจนเกิดเป็นร่องรอย We're already pausing. Kosong. I'm talking to these characters like they can hear me. Kosong, it's okay. You guys are literally just teen boys. It's okay. I feel like that was a normal reaction for a teen boy to have when his best friend just kissed him. You know? I feel like that's a valid reaction. Now, is that me trying to take away Kosong's like thought process? No, he's clearly panicked already. He was panicked as soon as it happened. He literally apologized. But it's okay. Everything's gonna be fine. He is literally, you guys are literally, how old are they? They're like 17 now, I believe. They're in junior year, so they're like 16, 17. It's okay, Coco. My Cocos will be fine. They're fine. They're okay. It's okay, baby. It's okay. It's a valid reaction. You probably would have done the same. I think it is very clear that Ko-Nung it's very clear that he has feelings for Kosong. It's very, very clear. I just think this is a case of he has either not yet accepted that he does because this is a new thing, or he just doesn't really have much of an idea about what the fuck he's supposed to do when he realizes that he's in love with his best friend. You know what I mean? Who happens to be a guy. Who happens to be a boy. You know, I don't really, actually, now that I think about it, I don't think it has anything to do with the fact that he's a boy. I could be wrong. Or it might just be the fact that they're best friends. Either way, the reaction, fully valid. But it's either, he has, like, no, like, he either, like, feels something, and he's aware he feels something, but he doesn't know what that something is, or he has full knowledge about what he's feeling. And he's just confused. Either way works, either way is a valid response. Like, thought process, but I don't know. Also, what the fuck? I was not supposed to start again. I was supposed to talk, I was supposed to finish my thought. And then with Ko's song, he's already accepted his feelings for Ko-Nung. I feel like we were able to tell,
I don't remember what episode it was, but I think there was a scene in one of the episodes where you could just tell that that was the moment that he fell in love with Konung. He's already fully accepted it. He's fully aware that he has a thing for him. Obviously, he just made the first move. Now, either he's also probably confused on why he suddenly has romantic feelings for his best friend. Specifically, also the fact that this is the first time he's ever felt romantic feelings for anyone. Yeah. ถูกไปนะเว้ยขอโทษคือเราไม่ได้ตั้งใจ Not him apologizing to the air. Oh, he's so worried. He's so worried that he just ruined every ounce of friendship they ever had right now, and that hurts my feelings. He looks like he's on the verge of crying. I better not see my kids cry. I better not see my sons cry. I probably will. This is a BL. ไปอย่างวะ ไปแล้ว ไปแล้วจริงเหรอ จริงว้ายอะไรล่ะตกใจหมดเลยเฮ้ย โอ้ย อุ้ยตกใจอะไรขนาดนั้นไปโรงเรียนได้แล้วไป โอ้ย I don't know this actress's name, but I adore เอ้ย her. ครูสองไปแล้วเหรอ She plays ไปแล้วสินี่แม่จะไปตลาด Jin's mom in Head to Head as well. มอ I adore her. แม่ I love how แม่ she's ส่ง just มาแล้ว playing ครับ like. ใช่ไหม I love her. I think she should play every. I think she's typecasted as like a super chill, like silly haha mom, and I love her for แม่ that. เดี๋ยวเธอ Maybe typecast is a strong word because she's only been in 2 things that I've seen. But you know what I mean? เฮ้ยแม่อย่าไปยุ่งกับมัน ทำไมอ่ะ ไม่เอาอย่าไปยุ่งกับมัน ไม่ยุ่งกับมันก็ได้งั้นยุ่งกับลูกตัวเองไปเร็วจะปิดบ้านแล้วเร็วจะไปไม่ไป ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแม่สวัสดีครับ ไปแล้วเหรอมีหอ Put ม her in a Perth Santa มี series, หอมมาได้ so Perth could have a good mom for once. ขับดีๆนะ I still don't like Pop Mec's mother. It's been like a couple months or so. I still don't like that woman. มึงหลบหน้ากูเหรอวะมึงจะจูบกูแล้วหายแบบนี้ได้ไงวะฮะเมื่อกี้ได้ลูกจูบนะนี่การกูตกใจมึงเลยเฮ้ยกูไปก่อนนะเจอมันห้อง มึงรีบไปไหนของมึงวะHe's gotta see his man. ไร His man, his crush. กูตูบอ่ะกูตูบเข้าเรียนเถอะไปแปลกๆนะมึงเนี่ยขอนั่งด้วยได้ไหม That is so adorable. Aww. เฮ้ยโกสองเมาหนังสือป่าวะ Baby, I'm fully. I took your spot, bitch. อ้าวทำไมอ่ะมึงทะเลาะกับโกหนึ่งเหรอ Yeah. คือ Not really, but he's gonna. เราอยากรู้ no, แนวข้อสอบวิท he ยา did ศาสต not. ร์ อ๋อโอเคเดี๋ยวกูนั่งข้างโกนึงเองแข่งกันหลับ โอ้ยง่วงนอนชิบหายเมื่อกี้นอนให้เละเลยก้าเชี่ยโคตรง่วงเลยกู
กล้าไม่ไหวว่ะเอ้าแล้วทำไมวันนี้มึงมานั่งเนี่ยไม่รู้พี่ท่ามันไม่บอกนะ Why is he here? I don't know. กูนึกว่ามันโกรธมึงไปแล้วก็ใกล้สอบแล้วนะ Poor babies. I feel bad for both of ตั้งแต่ them. ขึ้นม I feel bad for both of .5 เขียน them. ยากขึ้นชิบหายเลยว่ะ Because it's like obvious that like I don't need to be going into the show as much as I am, but it's fine. I feel bad for both of them because it's like Ko Nung is like confused, you know, probably a little scared because he is a child and experiencing feelings for the first time like that. But it's just like he's confused, but he's not angry or upset. He's just in shock mostly. So like he clearly has like he would have had no issue if Ko Song sat next to him like where he usually goes. I mean he fucking where he's supposed to sit, you know, he carved his fucking name into the desk in like episode 2 or something. Like it might have been like a little awkward, but I feel like with just like Ko Nung as a character, he would have still just started yapping away. It would have been awkward for like, I don't know, maybe like 30 minutes at most. I don't know how long their like first class is. I think this is homeroom, so I don't know how long that is or something of the sort. I could be wrong, I'm not sure. It's like, you know, 20, it could have been, you know, 10, 20 minutes maybe. It would have been like really awkward because, you know, you guys did just kiss last night. But then Ko Nung would have just started yapping away about whatever the fuck. He probably would have just started, but he probably would have just went up with, "Did you bring me oranges today?" Or something like that, you know? Like he would have not been, he would have been phased, but he would have just started yapping away if Ko Song sat next to him, you know? So he's not like mad or anything, he's just confused. And he's like, but he's not like upset, so he's not gonna like try to ignore Ko Song, you know, if you know what I mean? But then Ko Song thinks it's the complete opposite. Ko Song is like, I fucked up, he hates me, or something of the sort. I'm so sorry, I didn't mean to kiss him. I shouldn't have kissed him. This, then the third. He's gonna hate me forever. Like, you know, well, maybe not like that, like word for word, but like something in his little brain, something in his brain is like, you know, going to war with him and being like, oh, like Ko Nung hates you. You should have done that. You guys are never gonna be the same. Which I mean, I guess that's true. You are gonna be boyfriends, but you know, like he's clearly so he. I feel like he's more not upset, but like he's more. He's just worried. He's just worried that he's going to make Ko Nung uncomfortable. So he just didn't sit with him because he's like, oh well, I'm probably gonna make him uncomfortable. Blah blah blah. Baby. ปากมึงเป็นอะไรวะ อะไรปากคุณทำไมวะอะไรมึงเนี่ยฮะดูกูซัดแม่งเลยเอ้า ก็เห็นมึงเม้มปากหรือว่าปากมันเป็นไรแต่ซาดกูเฉย กูขอโทษ Progress is so adorable. It's genuinely insufferable. Ko Song, you can sit with him. Okay? Just sit across from him or something. Come on. You guys share a table every day. Yeah, there we go. มึงคุยเรื่องข้อสอบกับเต้นเป็นไงบ้างวะ ก็ดีก็ยากดี อาชีมันชวนไปติวบ้านกูอะไปปะ ได้ มึงบอกมึงไม่ได้ตั้ง หิวชิปหายเลยว่ากูจะมารอการซื้อก๋วยเตี๋ยวเนี่ยกูบอกแล้วมันนานคนมันเยอะ ก็กูอยากกินน่ะ Poor babies. รอแบบไม่บ่นสักคำไม่เหมือนมึงหรอกไอ้ก้า Paul once again looks adorable. เอาจริงโกมึงเป็น I'm ไรวะ obsessed with Paul's longer hair.
It's so cute. I don't think he should ever คน cut ดู it. แปลกๆนะโกสอง He should never cut it. เมื่อเช้า I มึง think ไม่ได้รอ everyone รับ should มั take น the วะ scissors away from Paul's hand. คือเรา Like he should never look at scissors because his hair is so cute right now. ไม่ใช่ Well, it's probably กู different แค่ now because this is well. นอนไม่ค่อยหลับอ่ะ อ๋อ No, they only just wrapped up ตัวหนึ่ง filming. บอกว่าอยากมีแฟนปะเรื่องนี้แน่เลย เห็นบ่นอยู่อ่ะ บ้าไปเลยชี้ อ้าว ไม่ใช่ นอนไม่หลับก็คือนอนไม่หลับเว้ย มึงสองคนนี่แปลกๆนะกูถามจริงๆพวกมึงทะเลาะอะไรกัน อะไรของมึงอีกเนี่ย เอ้าก็ปกติตอนมึงนั่งกินข้าวมึงก็นั่งข้างกัน เรียนมันก็เรียนด้วยกัน ตอนมาโรงเรียนมันก็มาพร้อมกัน ตัวติดกันทั้งวัน แต่อยู่ๆวันนี้มันก็ห่างเหินกัน ไม่ใช่เว้ยมึงนั่งข้างกันเลยไหมเดี๋ยวให้กอดคอกันเลยไหมมึงจะเชื่อว่ากูไม่ได้โกรธกันอ่ะ เอาจริงเหรอ เอ้าไหนมึงบอกมึงจะกอดคอไง พอใจพวกมึงยัง He had to muster up the willpower to do that. Poor babies. I just feel bad for them. I feel bad for everyone โกรธ involved. อะไรกันเลย Even their friends are confused. Shit, bro, I'd be confused as fuck too. Oh my god, Tun was the one giving him notes? ทำอะไร Who would have guessed? Everyone act surprised. Really, I had no idea. Ahmed looks so cute in glasses. He clocked your ass. เอาไงโกสอง โกสองอย่าเพิ่งไปบอกออกัสได้ไหมคือเรากลัวว่า ได้ดิ จริงนะ เราดูออกตั้งแต่ตอนที่เติ้ลถ่ายรูปให้กลุ่มเรา ฮะ ก็ตอนที่เพื่อนคนอื่นขอ Bitch knew that shit. เติ้ลป This ฏิ is เส the ธ first time I've seen แต่พอออกกัสขอนะ Ko-san smile this episode. มันชัดขนาดนั้นเลยเหรอ เราว่ามันไม่รู้หรอก I think it's obvious to เรา everyone ไม่ but รู้จะเข้าหาออกัสยังไง August. อ่ะ โกสองช่วยเราหน่อยได้ไหม ได้ดิ And I guess Konong as จ well. ริงๆ มันอยากเจอเจ้าของจดหมายมากเลยนะ เขียนมาได้ไงเนี่ยตั้งแต่ม .4 อ่ะ นั่นดี เราจำได้ว่าตอนที่มันอ่านจดหมายมันบอกว่าอยากนัดเจอ ลองนัดเจอดูไหม คุยอะไรกันอะเอาไงโกสองจะแลกที่คืนยังหรือจะนั่งนี่ไปเลย เอาดิ ออกกัดนั่งเลย โอเค ขอบใจนะ หัวหน้าห้องคิดถึงผมมาสิคิดถึงไหมโกสองมันไม่คิดถึงอะมาแลกที่นั่งกัน มีนั่งด้วยหรอห้ามคุยกันนะ ตั้งใจอ่านของใครของมันไป รับรองออกสอบทุกคนแน่นอน เล่นนิโงกันก็อ่านหนังสือก่อนค่อยเล่น
August was trying to, like, hide the fact that he was reading manga in class, it didn't look like it. But if that was his intention, baby, you pick up the book that you're supposed to be reading, and then you put your manga inside of it, and then you look at it. That's what I did. For the first, like, 6 months of senior year in English. And then I inevitably realized that my teacher wouldn't care either way, so I didn't do that anymore. But then again, I just got away with a lot of shit in that class, so. ทำไมไม่อ่านหนังสือเดี๋ยวสอบตกนะขี้เกียจรอติวทีเดียวยังโกรธอยู่เหรอ He wasn't mad at you in the first place.ขอโทษนะ รู้ว่าไม่ได้ตั้งใจ I don't. No, I think he meant to. I think he meant นี่ to, ยังทำหม but ดนี่เลยเหรอ it's fine. ใช่ แต่วันนี้ก็ซ้อมแค่ชูตติ้งแล้วก็บอลแฮนดิ้งก็ซ้อมจุดเนี้ยแล้วก็หลังเส้น3 แต้มปกติซ้อมทีมโหดกว่านี้อาชีก็เคยเห็นไม่ใช่หรอแต่ใกล้สอบแล้วต้องซ้อมด้วยเหรอก็ปล่อยให้สอบเป็นเรื่องของดวงดิอันนี้ก็ดวงใช่ปะคิดว่าไงอ่ะเก่งครับยอมแล้ว ถ้าชุด3 แต้มลงจะบอกชอบเอาก้าไหนลองชุด Get your 3 points! Get your 3 points! ยังไม่เชื่ออีกเหรอแม่นไม่เชื่อ Oh, poor baby! ดวงจริงด้วย Poor Ashi! He was so confident too! Baby, you can still confess your feelings to him. Give him a couple more tries. One thing I like about KenPaul in this show is so like they're in other shows like prior to Boys in Love, right? But I only know them from Boys in Love really because like they were in the Heart Killers, but like I didn't realize they were in the Heart Killers. Is I like how it's very direct in this show that Ashi, why the fuck did I say like that? Ashi is in love with Agar. Like that's very straightforward. Obviously, he literally just said he's gonna confess his feelings to him. But when I watched Boys in Love for the first time, which was not that long ago, I was under the impression before like, you know, when I was about like midway through the 12 episodes, I was like, oh, so like KenPaul are like, oh yeah, like this is gonna be like a thing, right? You know what I mean? And then it like wasn't like Pertar, like they kissed one time, and that was about it, right? But it's like it's very clear in that show that like Per and Tar like each other like that. It's just
I don't know. I don't really know why they didn't make them like a canon thing. But in this show, I remember I was wondering when the fuck GMM 2026's lineup happened. And I was like, I wonder if this is going to be like a bromance-esque sort of like ship thing, you know? Where they're never, it's always going to be this thing where they're clearly in love with each other, they clearly have a crush on each other, this, that, and the third, but they're never actually going to like really do anything with their characters, right? And then I read the Wind Orange's Fallen novel, and then Ashi and Agar were like a thing. Like they became like they were literally boyfriends. So I was like, okay, so this isn't a, because I posted, when I posted my GM 2026 lineup video part 2, I was like, if they decide that they're just gonna not, I don't think it would be considered bromance, but like homoeroticy, I guess. I don't really know how to explain it. Whatever. I guess I'll just use bromance as this term. Or like bromance but more romance, if that makes any sense. If KenPaul are just comfortable with doing that, that's fine. You know? Because it's like, it's not that big of a deal that there are couples that want to do bromance, or like bromance in a way. You know, like Skynani, Duty. You know, like it's not that big of a deal if they do what they do. It's whatever they're comfortable with, right? But I said, I was like, well, if like they want to become like a canon thing, that'd be cute. That's cute. Love that for them. That's my hope. But if they don't, that has no effect on me. You know. But I like how this is very direct, in a way, like literally, that one of them is in love with the other, and it's not just I want someone to be my first kiss, so I'm going to get kissed by my best friend. แล้วข้อนี้เขียนว่าอะไรอ่ะ ไม่มีไรเราวาดรูปเล่นเฉยๆอะ แล้วสรุปคืนนี้กลับดึกได้ปะ ได้สิเราโทรบอกแม่แล้วว่าจะอ่านหนังสือกับเพื่อนๆที่บ้านโกหนึ่งอะ อ๋อ เดี๋ยวนี้มีโทรศัพท์นี่ว่า อิจฉาลูกคนรวยว่ะ ก็หาแฟนรวยดิรอเล่นก็เห็นออก้ามีคนมาชอบตั้งเยอะก็น่าจะมีคนในใจอยู่ Then you แล้ว should ปะ date someone rich. ก็ยังไม่มีนะ หล่อเลือกได้ซะด้วย Ashi, raise your hand. เดี๋ยวผมเปลี่ยนเสื้อแป๊บ งั้นเดี๋ยวเราไปรอข้างหน้านะ ได้มา Is there like a way you can see what someone's like whited out? Can you like hold it up to the sun or something? I don't know if that would work. You can try it though. I want them. สักทีเลย มึงไปตามมาหน่อยดิ ไม่ต้องตามหรอกเดี๋ยวมันก็โผล่มาเองอะ เราจะเริ่มกันก่อน2 คนก็ไม่ได้นะครับลูกพี่ โง่กับโง่ เดี๋ยวแม่งก็จะกลายเป็นโง่ยกกำลัง2 มึงด่ากูทำไมวะฮะ กูด่าตัวเอง มาแล้ว ฮัลโหล จะรอดละมึงหนูไม่มาพรุ่งนี้เลยล่ะพี่ โอเคงั้นกูไปก่อน กูไปช็อต อ๋อเล่นอ้าวโก2อะ God, who knows? Oh, there he is. ตายยาก Hi, baby. โทษทีคุยกับพ่อเรื่องเรียนพิเศษนะ Also, imagine studying for any exam ever. There's a reason I barely passed high มี school. ส้มบ้านโกสองวันนี้ กูต้องติวพอดีอ่ะ เอ้ย เขาไม่ได้เอามาให้มึงกินหรือเปล่า เอามาให้ทุกคนนั่นแหละ จริงปะขอบคุณมากครับเพื่อน They clearly were not. เราขอด้วยนะ
It's fine. Bring him 2 bags tomorrow to make up for it. น่าจะเอามาอีกกว่า Also, does Ko-sung ever eat his own oranges? I don't think I've ever seen that man consume an orange in the show. Like ever. เชี่ย กระดาษอะไรวะ จดหมายของคนนั้นปะ เชี่ยนั่นแต่ม.4 แล้วนะเว้ย มาดูเลย โอ้โห เอ้า พวกมึงไม่เสือกกันเลยนะ แต่ลายมือคุ้นมากอ่ะ ใครวะชิ กู ฮะ ไม่คุ้นเลยว่ะ โอ้เว้นวักนี่เฮี้ยมาก แต่ว่ามันก็ชอบมานานแล้วดิ ต้องเป็นเพื่อนในห้องแน่เลย ทำไมมันคิดแบบนั้นวะ ก็เดาจากที่ทุกคนพูดน่ะ อาชิบอกว่าคุ้นลายมือ โกหนึ่งบอกว่าน่าจะชอบมานานแล้ว ก็แสดงว่าน่าจะเห็นออกัสทุ He's กวัน really trying. ถ้าเป็นเพื่อนห้องอื่นนะพอใจไปนานแล้ว Sorry, Sophie. I didn't know you were behind me. กูว่าก็จริงนะ อยู่ห้องเดียวกันแอบชอบกันมานานแล้วกูว่าคงอ่อนไหวเป็นธรรมดาแหละ งั้นเราเริ่มติวกันเลยดีกว่าเนาะ มา มาดิ การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อของพืช โอก้ายังไม่ทันได้อ่านเลย Me for real. Let's just all take a group nap. No one studied at all. Fair. Valid. Imagine having a midterm. ทำไมครู I สองยังไม่มาอีก feel อะ bad for anyone who's ever had a midterm. I never had midterms. But we didn't really have that many like tests either, so หายหัวไปไหนวะ เอาเข้าห้องสอบกันได้ละ สายเกิน 10 นาที อาจารย์จะไม่ให้เข้าห้องสอบอ่ะ ใครที่จะเข้าห้องน้ำรีบเลยครับ เฮ้ยกายมึงสวดมนต์ทำไมวะสวดมันก็ทำไม่ได้อยู่ดีมึงอ่ะ มึงควาย มึงอย่าล่อกูนะ ทำไมฉันรอดไม่ได้เหรอ ไปเข้าห้องกันนะลอกเราแทนได้นะ ไป เข้าห้อง Agar Ashi are literally my everything. They're so fucking cute. ทำไมฉันรอดไม่ได้เหรอ I need to ไป replay. เข้าห้องกันนะลอกเราแทนได้นะ Bro, Ashi said that in like the softest, sweetest way ever. Come on, let's go inside. You can copy my answers. It's not that deep. Like, it's not that deep. This is just a show. They're so fucking cute, though. I would say, you know, this would be a time where other people would be like, guys, don't copy people's answers. Go ahead and copy people's answers. I'm not gonna tell you not to do that, because that's... Actually, I didn't copy people's answers because I either didn't take the exam, the tests, or I just cheated and used Google, ไป so... เข้าห้อง รีบทำรีบบอก เฮ้ย แล้วไป ทุกคนได้เวลาทำข้อสอบกันแล้วนะครับ You know, Kosong does like disappearing. โอเค เชิญนั่ง Why is he always late now?
Is it just so he doesn't have to like have any more time with ตั้งใจทำข้อสอบกันนะครับ Then he has นักเรียน to ทุกคน at least in the morning? ข้อสอบม .5 อย่างยากอะมึง บอกแล้วไงการดสู้มันไปมันไม่ช่วยอะไรมึงหรอก โอ้อย่างน้อยกูได้มั่ว นานจังวะ กูหิวไส้บิดหมดแล้วเนี่ย ลูกพี่โกออกจากห้องคนสุดท้ายเลยปะเนี่ย ดูตั้งใจทำมากเลยครับ ลูกพี่โก ไอ้โกสองมันหายไปไหนวะ God fucking knows. เราเห็นออกจากห้องคน anymore. แรกๆเลยนะ ไปไหนของมันวะ เดี๋ยวนี้มันแปลกๆว่ะไอ้โกสอง โกหนึ่งมึงไม่รู้จริงๆเหรอวะ ว่าไอ้โกสองมันเป็นอะไรอะ No. Well, I mean, he has an inkling. คิดถึงเราขนาดนั้นเลยเหรอ Just appeared. What did he say? คิดถึงเราขนาดนั้นเลยเหรอ Is this one of his like dreams again? That he had in like episode 2? Yeah. Poor baby. And his windows are closed. อะไรของกูเนี่ย You have a crush on him. That's nothing wrong with you, but you do have a crush on him. And you're just realizing it. เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ทำไม เอาคนใจนายขนาดนั้นเลยเหรอ Look at him imagining his crush.ก่อนหน่อยดิ เฮ้ย ทำไมมึงต้องมาอยู่ในหัวกูด้วยเนี่ย โอ้มากเขาก่อนยังทำมาแล้วเลย เฮ้ย มึงออกไปจากหัวกูได้แล้วอ่ะ I know that's like dream almond, but like, or like, I know this, I don't know, dream, whatever, we're gonna say dream almond. He's still so damn pretty. He's so fucking cute. Like, he's so pretty. เฮ้ย มึงออกไปจากหัวกูได้แล้วอ่ะ He is suffering ติด from ต่อโกสองไม่ได้ Kosong เลยอะ withdrawals. มันหายไปไหนของมันวะ จำได้ว่าโกสองบอกว่าไปเรียนพิเศษที่กรุงเทพนะ ใช่ป่ะโกหนึ่ง สัตว์ไม่แดกกูแดกเองนะละลายแล้ว เฮ้ยยุ่งกับทีมกูมันชอบทำอะไรไม่บอกใครอยู่แล้วนี่ ช่างมันเถอะ แล้วมึงไม่ห่วงมันเหรอ ก็มันไปเรียนพิเศษไม่ใช่ไง ถ้ามันไม่ได้เป็นพิเศษอะถ้าแบบแก๊งค้ามนุษย์แม่งลักพาตัวมันไปหรือว่าแม่งเกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ย ฝากมึงนี่นะ ยูกัดเก็บปากแตกมันเนี่ยสัตว์ ไหน I love how dramatic. I don't know if it's Thai people or just like the characters in the shows.
But I just think it's so funny how they're just so dramatic. He barely got like lightly smacked on the mouth and he's like, damn, are my lips busted? Dramatic at its finest. However, deserved. Because that is a crazy thing to say. ดูไม่ออกอ่ะสีไหนติมเลย ชิกัดนี่แม่งแล้วมึงเจอเจ้าของจดหมายมึงยัง เจอที่ไหนอะเขาบอกจะมาหากูเอง เขาจะมาหาเราก็ได้นะ แต่เราก็จะไม่รู้ตัวไง ตลกแหละก็มีแค่พวกมึงนี่แหละ ถ้าพวกมึงไม่ได้แกล้งกูจริงๆอ่ะกูไม่รู้ละไอโกหนึ่งมึงลองถามพ่อโกสองดิว่าโกสองเป็นไงบ้าง ไว้ว่างๆจะถามให้ สัตว์พูดเหมือนยุ่งทุกวัน เห็นมันไม่ทำหาอะไรเลย มึงก็ได้ปากแตกจริงๆเหรอจ้า ที่แถวนี้มันเถื่อนจังวะ สนามเด็กเล่นนะเว้ย ขอบคุณนะ My babies. เอาก้าเราไปขอรุ่นพี่ที่อยู่วิกีฬามาให้อ่ะ อะไรเนี่ย เป็นเช็คลิสต์การซ้อมของทีมบาสมหาลัยอ่ะที่จะคัดตัวทีมชาติไง โหกายข้ามรุ่นเลยว่างั้น เยาวชนเลยไม่รอดเลย ก็รู้ก่อนก็ดีไม่ใช่หรอ เห็นเอาก้าจริงจังกับเรื่องนี้นี่ ไอชี้น่าที่สุดเลย ขอบคุณนะ โห เดี๋ยวยังเกลียดเพื่อนแล้วเหรอ อย่ามาโดนนะ มันเหนียว ไม่เหนียว มันเหนียว ไอชี้อย่าหนีนะสิไม่ต้องเกลียดกันหนอเพื่อนกันไม่ใช่หรอ มันเหนียวเหนียว ไอ้ชี้ อย่ามาโดน นิดเดียวเอง I feel like there's gonna be a point. How many episodes do we have left? 5. I swear they're gonna make me like sob. มึงก็บอกไปแล้วนี่ว่าไม่ได้ตั้งใจ ถ้ามึงคิดถึงกู Whoa. Y'all. Y'all saw nothing. What was I saying? Oh. I still can go with the fact that he said I didn't mean to. I know you're saying it to like lighten it, like lighten what you did because I don't know. But like I don't think that's how kissing works. เหมือนที่ I don't know though, I could be wrong. มึงช่วยบอกอะไรกูหน่อยได้ไหมวะ What did he say? มึงช่วยบอกอะไรกูหน่อยได้ไหมวะ เฮ้ย It's even I love these scenes even more when it's Konung asking like for a sign, you know, because it's just with the knowledge now that we know that fucking Konung or Kosong, I don't know what to use as an example. Kosong is on the other side of the fence, like you know, like shaking the tree so the oranges will fall. Go on. Go on. Oh, well, I guess in this circumstance it's not. But you sorry, get what I mean. Mostly it is him, and I think they're funny. And I think it's cute. ไปเรียนพิเศษที่กรุงเทพนะ ครับพ่อ แล้วพ่อพอจะรู้ไหมครับว่า โกจะกลับวันไหนอะครับ ก็ใกล้เปิดเทอมนู่นเลย แล้วผมจะติดต่อโกได้ยังไงบ้างล่ะครับ พอดีเพื่อนก็ฝากถามมาเหมือนกัน อย่าเลย โกนบอกว่ามันไม่ชอบให้ใครรบกวนตอนเรียนนะครับ แล้วนี่พ่อทำอะไรอยู่ล่ะครับ ให้ผมช่วยไหม มันมีรังนกอยู่ข้างบนน่ะ อ๋อ รังเนี้ยผมเคยช่วยโกสองทำอะครับ ตอนม .4 แต่ตอนนี้นกคงโตจน He says when we were in grade 10, like it was so long ago. It was last year. บินไปหาที่อยู่ใหม่แล้วล่ะครับพ่อ เล่นอะไรแผลงๆเดี๋ยวตกลงมามันจะอันตรายนะ ครับ พ่อครับ โกสองเขาอยากไปเรียนพิเศษเองเหรอครับ ทำไมเหรอ I don't พ่อ believe พ่อ you. ไม่มีอะไรครับ I feel like Konung could have just like stood on the bench and just took it off the tree, but you know. He's already standing on the bench.
I like don't know how to feel about Ko Song's dad. Cause his vibe is just weird to me. และทุกครั้งที่ได้พบกันมันเหมือนว่ามีบางอย่างเพิ่มขึ้นทุกวันยิ่งใกล้ยิ่งรู้สึกว่ารักที่รอเราอยู่ The orange doesn't taste the same now that Ko Song's not the one giving it to him. I still don't know why he puts the damn orange peel on his head. Bro, I need to ask my mom to invest in bigger oranges, because we have these tiny ones. I have one more. We have these tiny ones, which I don't, like, I need to ask her whenever I'm out of these ones to get me bigger ones. I think we're getting a confession this episode. Because I saw a video on TikTok about it. So. Also, on the topic of TikTok and When Oranges Fall, I keep seeing people say that this show's going to be, like, really angsty. We have 5 episodes left. I don't see where the angst is going to be. I don't think there's going to be... I don't recall there being angst in the novel. Now, is my recollection of the novel good? No, I remember nothing. But like, I feel like I would have remembered at least that if it was like actually like angsty and sad. I don't remember any of that. I remember this, like, the book being like really sweet and wholesome and like really cute, like very silly haha, and that's what I remember. So I don't know what angst people are talking about. But then again, maybe this is a case of their angst, what they consider angst is not what I consider angst. Because if it's something along the lines of like, well, they break up at some point, or there's like this one miscommunication that leads to a bunch of other dumb shit that kind of puts some form of crack in the relationship, I don't consider that angsty. I just consider that being a thing that can happen, not angst at all. I don't know. My recollection of the novel doesn't matter to y'all. โหแม่ ฮะ จะเรียนทั้งซอยแล้วเหรอ โอ้ยก็ทำเผื่อพ่อเดี๋ยวพ่อก็กลับมาแล้ว อ้าวแล้วเพื่อนเราทำไมไม่เข้ามาล่ะ ไปเรียกเพื่อนเข้ามากินข้าวด้วยกันไปอ้าวโกไปเรียกเพื่อนเข้ามากินข้าวเข้ามาดิ Ko Nung seems so fucking done with Ko Song. And you know what? I don't really blame him for it. He just seems annoyed as fuck. มาลูกมา แม่ให้เอาเค้กส้มมาฝากครับ โอ้ยขอบใจนะลูก หล่อและยังน่ารักอีก โก2เนี่ยอุ้ยเรารู้ได้ยังไง ว่าพี่โกว่าชอบเค้กส้มมาลูกนั่งกินข้าวด้วยกันมา ผมกินข้าวไปแล้วครับ เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ อ๋อจ้ะ The tension between them is so weird. I feel like if I was Ko Nung and the guy who kissed me, ergo my best friend, kissed me and decided to do a bunch of shit to avoid me, I'd be pissed off too. Cause like, what do you mean you're doing your damnedest to avoid me at all costs? You're sitting 3 seats ahead of me when we sit together every morning.
what do you mean you're not sitting next to me anymore? Like, I understand that Ko-sung is doing it for Ko-nung's comfort. Like, I fully understand that. But also, like, bro, he clearly does not have much of an issue with you, like, existing next to him. That shit would piss me off. That shit would piss me off. Valid. Yeah. Literally fucking me. มึงพยายามหลบหน้ากูเหรอ Call his ass out, baby. ก็เราสายตาสั้นมองกระดานไม่ค่อยเห็นอะ You never had that issue before that, though. You never had this issue before. You said that, but you've never had an issue sitting in the back with me. โอเค มึงเลือกทำอย่างนี้เองนะ มึงจะเอาอย่างนี้ใช่ไหม Valid. His bestie's gotta hold his ass back. Valid crash out, in my personal opinion. Love them, and I think what they're doing. I think what Ko-sung is doing is very valid. Like, I fully understand it, and I get it, and I would probably do the same thing if I was in the circumstance. But also, in Ko's perspective, like Ko-nung's, I also have this very reaction. I think I'd be even more pissed, because what do you mean? What do you mean? What do you mean? I'm gonna ask you if you're avoiding me, and then your excuse is, well, I can't see the board from the back. I think he said nearsighted, or I think it nearsighted. But you've never had that issue prior. You've always been nearsighted, right? But you've never had an issue seeing it when you were sitting next to me until recently. That shit would piss me off. And it'd be different, and it would be a lot different if it was like, oh, well, if like the initial context of why he's doing this didn't happen, you know, then I'd be like, oh yeah, you know, maybe he was trying to like test it out, see if it would work from the back, and then ended up not working. Like, in conclusion, that's fine. But no, the context is the reason this would piss me off too. Though I'm on both of their sides. อะไรวันเนี้ย ไอ้ก้ามึงเห็นแล้วใช่ปะว่าไอ้สองคนนี้แม่งแปลกๆตั้งแต่ก่อนปิดเทอมอีก เราว่ามันต้องมีปัญหาอะไรแน่ๆอะ กูไปตามมันก่อน ไอ้โกสองมึงรู้ใช่ปะว่ามึงทำแบบนี้มันจะยิ่งแย่คือกูไม่รู้นะว่าพวกมึงมีปัญหาอะไรกันนะแต่ไอ้โกมันพยายามเข้าหามึงนะเว้ยแต่อยู่ๆมันก็เปลี่ยนไปแบบนี้มันก็จะยิ่งโกรธมึงป่าวะมึงอย่าทำแบบนี้เลยกูดูออกนะว่าไอ้โกรธหนึ่งมันแค้นมึงมากๆอะ เป็นไงบ้างอะ โดนมันไล่กลับมาดิ This is what I saw in the 5-second spoiler before I scrolled on TikTok. วันแรกฝนก็ตกพัดลมแม่งก็พังอีก The first day of school. ดีแล้วที่เราทำวันเนี้ยเพราะว่าวันเนี้ยคนมาน้อยแถมห้องยังไม่สกปรกมากอีกลองคำนวณดูนะว่าถ้าห้องเนี้ยถูกใช้งานไปแล้ว15 วันอะแล้ววนกลับมาเวรเรามา Have 3 years already passed? For some reason I was under the impression, I don't know why I completely forgot that high school starts out like 9 through 12, not 10 through 12. Okay. Got it. 3 years total have passed. ห้องมันจะสกปรกขนาดไหนเราจะเหนื่อยกว่านี้ กูขอโทษแค่บ่นไม่อยากรู้เหตุผลมึง เฮ้ยบ้านมึงชอบเป็นหัวหน้าห้องเหรอมึงชอบเหรอที่พูดนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพไหนวะ
มึงเดี๋ยวกูมา Sorry. It looks like it's raining on one half. Looks like it's raining on one side. That's probably like a malfunction they didn't realize when filming, but I think that's funny, because like, you can't see it, but I think you can assume what side I'm talking about. That whole side looks like it's completely dry. It looks like the rain machine is coming from this direction, not above them. ไม่รู้ว่าโกหนึ่งกับโกสองจะเป็นไงบ้างนะ ไม่รู้เหมือนกัน We'll figure it out. เล่นตัวมันเด็กไม่ได้ เราว่าสองคนนั้นต้องชอบกันแน่เลย ตัวติดกันขนาดนั้นอะ ก็นั่นแหละ He clocked that ใจ shit. ป๊อต Everyone has realized. I love how everyone, their entire friend group is like, oh yeah, they're actually in love with each other. They're actually in love with each other. They're just too coward to say it. แต่เราว่าเขาจะกลัวเสียเพื่อนก็ได้นะ That's fair. เราว่า But I also know you're speaking from experience. Ashi confessed to him. I'm positive he likes you back. แล้วมันไม่อึดอัดเหรอ ก็น่าจะอึดอัดนะ คนเราจะไม่ได้พูดตรงๆแบบว่ากล้าได้ทุกคนนะ That's also true. แต่อาชีอะพูดตรงปะ No, he does. No, he does not. ไม่รู้ When ดิ it comes to confessing his feelings to you, he does not. But mostly, I think he's pretty vocal. วันนี้จะลองซ้อมพี่รุ่นพี่อาชีให้มาฝากด้วยนะ When was there stairs? I don't remember if they've used stairs before. I just don't recall seeing them. Kosong, now's the time to like เดี๋ยวเรา stand up. ฝากเอาร่มไปให้โกหนึ่งหน่อย Bro, just do it. Do อ๋อ I อันนี้ get ของ it. โกหนึ่งไม่ใช่ของเรา Literally, she's like, okay. โกสองให้เอามาให้อ่ะบอกว่าเป็นของนาย รอ โกสองก่อนมึงมีอะไรมึงก็พูดมาเลยดีกว่า Clock it. กูขอโทษ He doesn't want you to say sorry. He's not mad at you. He's not mad at you. He's literally not upset. He's not mad at you. He's upset. It's just a show, Onyx. Calm down. It's a fucking show. มึงก็จะพูดแบบเนี้ยกูฟังคำขอโทษจนมือจนเบื่อแล้วมึงก็ขอโทษอยู่นั่นน่ะมึงคิดว่ามันถูกเหรอวะที่มึงหนีกูแบบเนี้ย It just makes everything a whole lot worse. มึงอย่าทำให้กูเป็นคนขี้โมโหได้ไหมวะกูสองเฮ้ยฟังกูก่อนดิ You know what? Valid crash out. Valid crash out. Shit, I'd be pissed too. I think I'd be more angry. วันนั้นน่ะอย่ามาทำให้กูโกรธได้ขนาดนี้เลย He was never mad at you. He was confused. I just woke up my cat. I'm so sorry. มึงเหรอวะ คือมันไม่ใช่ Yeah, แบ he บนั้น does. นะ นี่มึงคิดว่ามันทำให้กูโกรธได้ขนาดนี้เลยนี่มึงคิดว่ากูจะเลิกเป็นเพื่อนกับมึงเหรอวะ คือมันไม่ใช่แบบนั้นนะ Then what is it like? Why are you acting the way you're acting? กูยอมรับว่ากูตกใจแล้วกูก็ตั้งตัวไม่ถูกแต่พอมึงขอโทษกู
บอกไม่ได้ตั้งใจว่าโอเคแล้วไงไม่ตั้งใจคือไม่ตั้งใจแต่นี่ Though I feel like if someone kissed me and then told me they didn't mean it, I feel like that would hurt my feelings. But maybe that's just because I'm dramatic and insecure. พอมึงขอโทษกูเสร็จมึงกลับเปลี่ยนไปแบบเนี้ยมึงจะห่างกูเพื่ออะไรวะมึงตอบมาดิมึงตอบมาดิวะมึงพูดออกมา Peak acting right here. I assume the acting was just as good in Lovesick. I haven't finished that, so I wouldn't know, but I assume. หลังจากนี้มึงก็ไม่ต้องคุยก็กูชอบมึงไง ชีวิต Finally! เราเริ่มต้นด้วยกระดาษแผ่น Took you long ที่ว่าง enough. เปล่าเสมอ ไม่มีใครบอกเราได้ ว่ากระดาษแผ่นนั้น ควรจะมีคำว่าอะไรบ้าง ก็ความห่างไกลยิ่งทำให้ได้ทบทวนว่าอะไรที่ควรพูดมันเธอได้เจอกันอีกครั้งแค่บอกว่า จนกระทั่งเราเริ่มเขียนหรือพับมันจนเกิดร่องรอย มีคนเลือกที่จะเขียน เพราะอยากทำความรู้จัก กูเองแหละเจ้าของจดหมายอ่ะ มีคนเลือกที่จะเขียนมันแบบตรงๆ ไม่อ้อมค้อม What does it say? What does it fucking say? You can't not translate that shit for me. You can't. You can't. I don't know what the fuck that says. I can't read that shit. Translates completely differently. คนเลือกที่จะเขียนมันแบบตรงๆ ไม่อ้อมค้อม I'm gonna have to hope on TikTok that shit gets และมี fixed. คนเลือกที่จะเขียนมันlงไป เพราะความเกรง Someone ใจ needs to translate that shit for me. รอยพับของกระดาษ ไม่ได้หมาย I assume it's a confession because we got two other ones in the same episode in like the span of like 5 seconds. So I assume it's a ความว่า translate กระดาษ like a แผ่นนั้นมันจะเสีย confession เวลา from แต่มันจะเตือนใจเราเสมอ Agar. ว่าครั้งหนึ่งเราเคยมีความรู้สึกต่อกันมากแค่ไหน จะบอกว่ารักจะบอกว่ารักให้เธอได้รู้ไม่ยอมอีกแล้วที่มัวแต่มองมัวแต่นั่งดูจะบอกว่ารักให้เธอได้รู้ให้คุณค่าการรอคอย มันจูบกู ฮะ ถ้ามึงคิดถึงเรื่องนั้นอยู่ตลอด ก็แปลว่ามึงก็ กูไม่แน่ใจ แล้วสองคนคุยกันดียังอ่ะ แล้วจำได้นะเนี่ยเมื่อก่อนรื้อ2 ตัวเนี่ย Somewhat. ตีกันจะตาย มึงก็เคยสัญญากับกูแล้วไม่ใช่หรอว่ามึงจะไม่หายไปไหนอีกอ่ะเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมไหม อ๋อนี่เลย ไปเล่นเกมที่ห้องเราไหม จะบอกว่ารักให้เธอได้รู้ Okay, so that was episode 7 of When Oranges Fall. Like I said, the show is peak. So each episode, what? Each episode is peak within itself. And I believe they just keep getting better and better. I still think 4 and 5 are my favorites. But, it's fine. Or is it 5 and 6? It's fine. It doesn't really matter. Anyway, literally, peak. So cute. So cute. Valid crash out. That's all I gotta say. Valid crash out on Konung's part, because what the fuck do you mean? But anyway, so we have 5 episodes left, I believe, and that worries me, because this is episode 7, so we have either episode 9 that's going to be cursed, or episode 11 that's going to be cursed. That's a high possibility. But then again, GMMTV hasn't really been doing cursed episodes. So, as far as I remember, at least. Because, like, what? Love You Teacher didn't have one.
Only Friends Dream On didn't have one. Cat for Cash didn't. Me and T didn't. Head to Head didn't. I'm trying to think of all of the shows that have aired recently. Anyway, it's fine. But yeah. Literally so cute. I really like how the episode ended with just kind of everyone confessing to each other. You know, Ko Song confessing to Ko Nung. He started it, and then it just proceeded like dominoes. Then Tun confessing to I almost said Austin. I was trying to mix August and Justin. August, and then what I assume was Agar confessing to Ashi, but you know, the translation wasn't letting me fucking I couldn't figure out what the fuck they were saying because they decided not to translate it on YouTube. Anyway, but yeah, I don't think I have anything else to say. Other than like peak episode. But I think I'm just gonna say that about every episode. I'm very excited for next week. Also, don't ask me about Trimshay. I'm 2 episodes behind. I'll get there. Hopefully before next Tuesday. But anyway, my name is Hage, Onyx, or Hayden. You can call me whichever of the 4. Eat, drink, take your meds if you need to. Have a good morning, afternoon, evening, day, or night. I love you. Bye.